Hello everyone, welcome back to Coco Naija Mama channel. Thank you so much. God bless you. If today is your first time, please consider subscribing, like and share. My returning viewers, thank you so much. If you're not seeing our videos as usual, please unsubscribe and subscribe again. God bless you. So today's topic, e reach two or three. Make we start with Two Face Idibia. Two Face Idibia. Wahala just be like say e wear trouser this time around for Two Face doorstep. Two Face recently had quarrel with his wife, where he traveled go obodo oyibo country to go do chua chua on Annie. He just returned back. He come dey accuse his fellow musician Brymo, say Brymo dey sleep with his wife. So now the matter don go to highest level. The matter don step up. Two Face now don sue the guy, say the guy go pay him 1 billion naira for sleeping with his wife. Hey, 1 billion naira for sleeping with his wife. This case e dey very interesting, abi? And very, very shocking. How can you sue somebody 1 billion naira because he sleep with your, even if he sleep with your wife? No be your wife, no be adult, no be your wife gree. Wetin concern the guy inside? Or because the guy na your friend, or because na your colleague for the industry? This your wife no be underage. Your wife agree, open leg, if really e happened. Then wetin come be the guy own? This na adult. And beside, they no do am on top your bed. If they do am on top of your bed, e go be say, okay, the guy pass him boundary. You no do am on top of your bed, you just heard dem say you dey sleep with your wife, you come dey sue the guy 1 billion. Hey, abeg, where una dey see all this money? Make una cut soap for us o, because 1 billion no be chicken change. You know how many millions put together to make 1 billion? Na so they dey see money for Nigeria. The guy now don provoke. Carry, na the two of them una just dey see on the screen so. Two Face and the guy. The guy now don provoke say himself go go sue Two Face extra billions. E go pass 1 billion because this na allegation, because he had nothing to do with Two Face wife. He has never slept with Two Face wife. But if dem reach court, we go know who don sleep with each other, who don sleep with who. Definitely sleeping involved. But if e come be say dem come go court, na Two Face come dey at e dey wrong, e dey accuse the person wrongly. Where Two Face wan see 2 billion? Because apart from African Queen, Two Face never ever sing any music again make e blow. So I no know, that African Queen, I dey very sure say e go don already finish that money. Where e wan see 1 billion or 2 billion rather, because e sue the guy 1 billion. The guy now say e go give am 2 billion for that false accusation. Wow, make e no be the Two Face just dey try to wan cover up in shame. Now he just bring this saga come to use settle with his wife. But wahala don dey smell dey come. We are watching. I will dey give una update bumper to bumper concerning this matter. So the point two today, this young lady, make una dey see on the screen, this lady just by herself killed her own husband, comot head bury by herself because of say the guy dey cheat, say the husband dey cheat. Na she just target am, kpai the guy during when the guy dey sleep, come comot the head, come bury am on her own. Na the lady una just dey see on the screen. This na very shocking matter. I never ever hear this kind of thing for my life o. Say because your husband dey cheat, you go, na the head na him go cheat. Na the head na him the man put for inside the woman leg. No be this thing, machine gun. You no cut the machine gun, you go cut the head. Even if you cut the machine gun sef, go is against the law. Who give you the right to temper somebody just because the person cheated on you? Walk away from that relationship o, and or whatever. Even if na marriage, if you no fit endure or you no fit stand or you know this northern part of Nigeria, they say that they marry underage and you can marry up to four wives. This killing of husband, e dey very rampant for there. He said that wife kill his small wife or kill the big wife or kill the husband, and they go say their tradition permit four wives. Maybe the women, they no dey understand say their tradition permits four wife, because four wife na im dey allowed. But they go just get second wife, they don go kill am. E no make sense. Make dem try see how dem fit, if dem wan change their religion, make dem change am, because their religion na im permit four wives. But the women, dem no like am because dem dey marry underage, 14, 12, 13, 15, dem don marry. So e dey very painful say you don marry, dem marry you underage, come spoil your life, then dem just come marry you join. So the girls, dem dey feel cheated. The thing dey pain dem, na make dem dey kill their husband. In most cases, if you go Google check for Nigeria, women wey dey kill their husband, almost 90 something percent na from the northern part of Nigeria. Anyway, by the way, point three today, breaking: popular Nigeria actor Chiwetalu Agu, that one una dey see on the screen. This man was beaten to pulp for Onitsha simply because he wore Biafra top, Biafra dress, Biafra clothes. He just clothed himself Biafra complete. Na im soldiers for Onitsha, na so dem pan and beat the man. Popular man like this, wey be say everybody know for the society. Dem beat am, im body come change to purple, purple color before dem leave am. The man na im come cry come outside, even make video of himself and then show people how dem take pan and beat am. The video sef gone, e dey too brutalized, no be wetin you can put on social media. YouTube go flag the video, so I no go put the video. I see other YouTubers manage put some parts, like close some important parts where the man was really brutalized. But this na Nigeria make we dey face o. We don get another independent, 60 something years, still we still dey. If you wear cloth, dem go beat you. Wetin cloth do? These people just wear cloth, dem no remove government for una hand. So if you dey beat all these people just because of say dem wear cloth wey dem buy with their money, because the cloth get different color, what about the Boko Harams and the Fulani herdsmen wey dey carry guns, dey waka, carry cattle, dey destroy people crops, and if you talk, dem go kill you join am, rape your wife, rape your children? What about those people wey dem be disaster for our country? Those ones are chorister, they are peacemaker. Na somebody wey just wear cloth without gun, no gun, no pistol for im hand, not even knife, because of cloth wey e wear, una brand dem terrorists, brand dem all kinds of name, just because of say una want to deal with them. If dem wan kill dog, na im dem go say na dog, make dem for fit kill am chop. Wetin dey if dem wear the Biafra cloth or whatever? Wetin dey for inside? The Boko Haram wey dey carry guns dey waka. Even Fulani herdsmen, broad daylight, go carry gun dey waka for the society. Who do them anything? Wetin dey happen to this country? Come be say one side people, only the northern part of Nigeria get freedom. They can do anything. They can do, kill, anything they like. Then any other part of Nigeria, even if you cough or you question this government, they go sue you, carry you go court, do anyhow with you. And they say we dey for democracy, but no freedom of speech. Anyway, make I stop here. I don talk reach for today. Thank you so much for watching my videos. Subscribe if you haven't subscribed, and like, share. Thank you, thank you, thank you. One love. Bye. Thank you for watching. Please remember to subscribe, like, share, turn on your notification bell. Until I see una again. Bye.